Como un proyecto social di Universidad di Aruba e alumnonan di e Facultad Economico mester a haci 28 ora di trabounan voluntario na un fundacion y nan a escoge Sonrisa. E facultad lo ta yudando Sonrisa den e temporada di fin di aña pa asina nan tambe por celebra un Pasco feliz. Nos como studiante ta organisando un tremendo caminata pa asina por recauda fondo pa Sonrisa. E caminata aki lo tuma lugar dia 5 di december 2013, cual ta un diadomingo. E caminata aki lo ta saliendo for di Alhambra Casino di direccion Divi Phoenix y back pa Alhambra Casino. E gran meta di nos caminata ta pa recauda fondo pa nos por yuda Fundacion Sonrisa celebra Pasco. E caminata lo ta uno di 5 kilometer y lo costa 10 florin. T-shirt ta obtenibel desde 9 di december na Ibiza y lo ta pa un bon causa. E caminata aki ta cuminsa 5 or di atardi. Registracion lo ta entre 3 or y mey pa 4 or y mey di atardi den e parking lot di Alhambra Casino. Lo tin un Zumba warm-up di 4 or y mey pa 5 or di atardi pa asina por ta fit prome cu cuminsa e fun walk. Estudiantenan di universidad hunto cu Sonrisa ta invita un y tur pa participa y si mester mas informacion por yama libremente na 734-9911, sino tambe 661-3212 of tambe 661-5884.